Manúic uggúa moillé, íballa afsús gorár bodolat mazé kúci óde honódin deikkó né? Recently, American uggúa activist, Donald Trumpor uggúa bicí hañsór manúic, zibáre guli mari mari félaiyé. Tar nam óilde Charlie Kirk. Itaré mari félaiyé de yiánor uore duniyair manúic ókkol endilla kúci banadde, cúdu musúlmanor hotá hoóidde no, non-muslim ókkol foijjonto. Talla afsús gorár bodolat mazé manúic kúci óiye uldha. Reason ki hoi faro né? Reason óilde cómazor mazé hate speech donor zoriya. Gazar zin mozlum ókkol asé, Falastinor mozlum ókkol, ar Islamor uldha hás gorí goré de asé bicí hóraf hotá ókkol hoitó. Maincóttu tar uore endilla naforot foida ói giyé de, añí cúdu musúlmanor hotá hoóidde no, non-muslim ókkol foijjonto taré bicí hate goittó. Aijja te moronor foreyó tar murudar uzu sai maincé háñcedde, sép feladde. Añárar cómazor mazé yó endilla niyotola manúic zin asé, taráttu lesson lon sá tar torfóttu. Zará alem ulumar uldha cómazor mazé hate speech félaibolla sá, zará Kuran hádisor uldha hate speech sóraibolla sá, tará moronor fore duniyar uore to hate, naforot maincóttu faibo de faibo, moronor fore yó tarár murudar uzu saiyóre maincé háñcibo, sép félaibo. Jonaza foribólla manúic lon no faibo, endilla halot ói zaibo. Etolla thaim táite húciyar ói zon goi, thaim táite uzu ói zon goi bicí zorurot. Cómazor mazé naforot féla bondó gorí félai, ador muhábbotor sáñte tákare cíki añára. Dahá óibo ar uggúa bidiyot mazé.